Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kan Pathian hi lianngan sunpar thangṭhatnak kan pek lo zong a zungzal amah ta si. Hallelujah. Cu caah amah ta a simi cungah khan cu a sunparnak le lianngannak cu hrawmh ve na duh maw? Cu a sunparnak co ve na duh maw? A thangṭhatnak cu hrawmh ve na duh maw? Bawipa khan lianngan sunpar thangṭhatnak kha na pek lo zongah a zungzal amah ta si ko na tein na pek i na cawisan si cu na cungah tlung ve lai. Hallelujah. Kan Pathian cu a ṭha. Te thihnak in nunnak ah lam a kan hruai i a zawtfak khomi kan taksa damnak a kan pek i a thi khomi kan nunnak damnak a kan pek i atu lai thla kan ser kha hmu kho thei kho cawlcang kho kan ser i kan Pathian a si. Bawipa a ṭha tuk hringhran ti. Unau bantukin ai bawm zungzal mi hna zumtu vialte te nifatin zan fatin ai pum zungzal mi hna Bawipa thangṭhat mi hna te Satan raldohnak ah thlacamnak in peknak in nunnak in thazaang rianṭuantu vialte hna cungah Pa Pathian dawtnak Jesuh Khrih vel le daihnak Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak cu zungzal te kan Pathian thangṭhat si ko seh. Nang hi zei ruah dah ser na si? Nangmah hi zei ruah dah Bawipa nih hmu kho le thei kho le cawlcang kho le a dong a dong riam Bawipa nih zei ruah dah na nunnak kan zuah? Amah kha ṭih i an nawlbia le phunglam zulh dingah kan si ko. Si lo maw? Tuzan caan ah Bawipa ṭhatnak kan dap ṭhan lai. Sifak santlai lo te Pathian a ṭihmi pa man nih a hruai khawh si ahcun mirum milian ngan miṭhawng mifim hna nih Bawipa ṭih hna sehlaw zeitluk me kan Khrihfabu a nuamh hnga, zeitluk me kan ram a dam hnga, zeitluk in me kan miphun nih ai lawmh hnga. Nehemiah kan mifim hna, kan mirum hna, kan miṭhawng hna nih Bawipa an ṭih ti lo i Bawipa an zoh ti lo i kan reverend le kan doctor hna nih Khrihfabu an khuai i Khrihfabu chungah tiza cuainak hna chuahmi hi Bawipa an ṭih lo caah a si. Bawipa lung an ton lo caah a si. Noah cu fapa pathum te a nei i innki hriang te zong si men lai lo hi pa hi si lo maw? Innki hriang te ummi zong si men lai. Sihmanhsehlaw cu mi vialte hna lakah mirum, miṭhawng, mifim a ti lo. Bawipa lung a tongmi mipa pakhat um ti. Hallelujah! Bawipa he a tlong leng ṭimi mipa pakhat um i Bawipa a ṭihmi mipa pakhat um. A min ah Noah a si ti. Hallelujah! A ṭha tuk ee, a ṭha tuk ee. U le nau hna, hika zawn ah kan cawnpiakmi cu Pathian fa zumtu hna le Khrih nih mo ah a kham cang ti a theimi hna nih cun nihin ni atu lio ca thil sining kha an zoh lo i a ra lai dingmi khua an cuan ti. Hallelujah! A ra lai dingmi khua an cuan ti. Vawlei mi, tisimi, zumlotu hna nih cun chan tiluan an dawi i thil sining in an tlawng leng an cawlcang ti. Din caan ei ah a chuah an ding ko, ei caan a chuah an ei ko ti nak si cu. Mi hlen caan a chuah mi hlen ko ti nak si cu. Si lo maw? Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi hna nih cun vawlei ah a tlungmi thil zoh loin cunglei thil an zoh i a ra lai dingmi khua cu an cuan a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Noah cu vawlei ah nupi ṭhit puai in zun seh in rumnak a chaw lo ah len an tlon lio zongah Bawipa mi kan si, Bawipa fale kan si a ti i Bawipa biakamnak kha a hngak peng zungzal i Bawipa lawng a zoh khua a sa peng ko ti. Bawipa hi an tlong leng ṭih ti. Vawlei ah hin sual a karh tuk cang caah cun Pathian cu a ngaihchia tuk a ti. Zeiruangah dah Pathian nih amah muisam keng in a kan ser i amah he lo in a kan ser i amah thangṭhat ding le amah he tlongleng in a sermi kan si nain amah he kan tlonlen lo tikah amah kan hlawt i pumsa duhnak kan i thim i vawlei lei in kan kal tikah hin ahodah a ngaihchia kan ton lo tikah ngaihchia tuk lai, a lung a fak tuk a ti hi bu nih cun. Kan Lai Baibal tu nih a ngaihchih ti. A lung a fak tuk, a ngaihchia tuk. Tuah ka chim duhmi cu zeidah a si? Zumtu hna nih mi piangthar ai ti cangmi hna, Khrih dawtnak khamhnak ka co cang a timi hna nih Pathian duhnak tuah loin, Pathian duhnak zul loin, Bawipa ṭih loin vawlei mi hna bantukin kan tlonlen ve, kan cawlcangh ve sawsawh i zarhpini ni khat te kan i pummi sawsawh hi Bawipa a lungtling lo. Bawipa a lungtling lo. Bawipa nih tuah hna seh a kan timi kan tuah lo i Bawipa nih a duh ning in amah thangṭhat dingin lam zul dingah kan chiahpiakmi lam zulh loin kanmah pumsa duhnak kan zulh si ahcun Bawipa a lungtling lo. Cucaah ka hrawh hna lai ti. Ka chimhhrin lengmang hna a ngai lomi cu zeiti kiak lak in tuk an si lai ti. Nehemiah Bawipa pen na zaangfahnak cu kan cungah tlung dih, kan sinah phan dih. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin zaangfahnak caan ah hin velngeihnak caan chungah hin Bawipa vel le zaangfahnak kha na cohlan lo si cun aw kirkal ah tuk caan a phan te lai kan ti kha. Na mit khua hmuh lo caan um te lai i na hna nih a theih lo caan um te lai i na kaa nih Bawipa thangṭhatnak a au khawh lo caan um te lai i na kut nih hallelujah tiah na thlir khawh lo caan um te lai kan ti kha. Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi bik a kan ser lio hin zaangfahnak a kan pek lio hin a vel a kan hrawmh lio hin a duhnak tuah hi Bawipa nih a kan timhpiakmi cu si. A sunglawi tuk te. Noah hi a sunglawi takmi si. Bawipa nih a van auh i Bawipa lung a tongmi a si, Bawipa a ṭihmi si, Bawipa he cawng leng ṭihmi lawng si loin Noah cu Bawipa biaruahmi ah a cang. Kan Pathian thang si ko seh. Khatlei kan chim si ahcun Bawipa aw a theimi ah a cang. Vawlei mi vialte an sual tuk i vawlei ka hrawh cang lai ti ah khan Pathian nih Noah kha chim lo piin Noah te dawng lawng kha luatter ko hna seh law si lo maw? Mi vialte kha hrawh kho ko hna lo maw? Noah te dawng kha kaa dang ah ṭhial hna seh law vawlei pi kha hrawk dih kho ko lo maw? Hrawk dih kho ee, a hrawk dih khawh tuk ko. Van le vawlei hmanh cu pei ser cu. Sinain Bawipa nih a kan ser tikah hin nangmah le keimah duhthimnak nawl tu a kan pek cang cu. Thil ṭha thleidan khawh a kan pek cang i thil ṭha maw thil ṭha lo maw zeidah kan i thim lai timi maw zalong tein duhthimnak nawl thil ṭha thleidan khawh nawl Bawipa nih a kan pek cang. Cu tikah Noah kha Bawipa nih ṭhal ko. Noah, vawlei cu hrawh ah hin khua ka ruah cang hi. Cucaah cun lawng na ser lai ti. Lawng na ser lai ti. Mi tampi nih ka zawn kan theithiam lo i vawlei mi vialte misual mi vialte hna lakah khan Noah kha lawngsai dingah a thim ee an ti. Vawlei mi tampi hna lakah khan Abraham kha Pathian nih Kanaan ram kal dingah a thim ee an ti. Cucu Baibal cawnpiaknak si lo. Cucu Baibal nih a kan chimmi si lo. Zeiruangah dah mi vialte hrawh dih i vawlei zong cu hrawh dih in Noah le chungkhar cu luatnak dingah lawng i ser u tiah a ti hna. Annih cu Bawipa lungtongmi dawh an si cu. Annih cu Bawipa ṭihmi an si cu. Annih cu Bawipa he tlonglengmi an si. Kan Pathian thang si ko seh. Cu ruangah an luat. Na fiang maw? Cu ruangah an luat. Nang zong hi zaangfahnak caan chung te ah Thiang Thlarau chan a si, Thiang Thlarau ka hngah ko ti phun in na um i si lo maw? Er ur thlarau na hngah ahcun, detdut thlarau na hngah ahcun, thlarau na hngah ahcun, tluk na hngah ahcun na caan ah liam sual lai. Zion lawngpi nih an kaltak sual ahcun na caan ṭha liam sual lai. Hngak hlah, detdut hngak hlah, er ur hngak hlah, thathut hngak hlah. Na thinlung Bawipa Thlarau le taktak in Bawipa au tu vialte na cun hlawhcham in Bawipa na chiat bal hna lo. Hallelujah. Rethei le thil mi ka sin na ra ti. Dinnak kan pek hna lai. Ka au law kan leh hna lai leh hna lo. Ka hal tu kan pek hna lai pek hna lo. Khuaruahhar thil lian ngan nan mu bal lo mi nan hngal bal lo mi kan pek hna lai ti kan Pathian a si. Na fiang maw? Revival hna hlah. Thiang Thlarau nih dat tut in arrow in fetfut in na nunnak ah hin a ṭuan lai lo kha. A ṭuan lai lo kha. Thiang Thlarau cu a fim tuk. Thiang Thlarau Pathian cu a fim tuk a ṭha tukmi si. A mi a fale hna zawn ka fa lai a siang lo tu Bawipa a si. Zohchia khan thu in di zong poi ti mi tek dingah a kan siang lo. Noah cu Bawipa nih a chawnh ko. A va mak tuk dah ti. Zeiruang dah Bawipa aw a thei? Bawipa a chawnh. Amah nih mi cu Bawipa a rak ṭih tuk cang cu. Amah nih mi cu Bawipa nawl a rak ngaih tuk cang cu. Amah nih cu mi cu Bawipa lung cu a rak ton tuk cang cu. A lung a ton tuk cang ahcun a chawnh lai hen ta. A lung a ton i a ṭih tuk cang ahcun rian zong a fial lai ta. A nawl zong pei ngaih tuk cu. Bawipa he peng cang ding ding cu. Lawng na ser lai. Zeizat dah na ser lai? Pe 400 le pe 50 a saumi. Pe 70 le pe 5 a kaumi. Pe 40 le pe 5 a sangmi lawng tak thum na ser lai. Bawipa aw thei hi on a ruat hlah. Thiang Thlarau na ka chim le nanmah dawh kha nan cawi maw lo cu nan zaw dah ka ti. Thiang Thlarau si lo. Van kar le vawlei karlak ah cawlcangmi a thur thlarau an si ti Paul nih. Kha hna pawl kha mi chung zong an lut i mi zong an zawtter khawh ti. Thihnak tiang hmanh mi an hruai ti mak ngan panga chungah. Na fiang maw? Bawipa aw thei cu a har ngaingai. Na tuah lo ahcun na ca chiatserhnak si lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk in mi a fial lo Pathian nih. Na fiang maw? Chiaṭha thleidannak a kan pek in duhthimnak a kan pek men Bawipa nawl zulh ding a kan fial. Cu lawng cu na seh lai. Kha Noah nih. Pathian a ṭih lawng si lo, a lung a ton lawng si lo, an ton len ṭi lawng si lo, Bawipa aw a theih i a theih bantukin zei a si? Bawipa nih a fial bantukin a tuahtu pa zong si. Hallelujah! Kannih cu Pathian aw cu kan thei kan ti. Kan piangthar kan ti. Bawipa fa kan si kan ti natein Bawipa nih a kan fialmi rian hi kan tuah lo hi. Kanmah duhmi rian hi hmasa deuh ah kan tuah hi. Jesuh hnu ah kan chih le kanmah tu hmai ah kan kal hi. Bawipa nih tuah hna seh tiah ka duh cu kan theih tuk ko cu ta. Na mang ah maw thlarau in maw an chim bal maw na hna in an chim bal lai lo, chim caan si ti lo. Bible ah hin a tling tein a thupi a chim dih cang. Cu ruangah Zekhariah ngan pathum a hme hlei nak ka rel hman. David fapa Jerusalem cerh put hnu ahcun mi zeihmanh nih profet ka si i Pathian nih bia ka phuang tiah ka ti ka ta ti hna seh. Kha bantuk an um sual si cun an nu le an pa nih nam tein tleng lak a sawh dah sual hna seh. Zei ruangah Pathian bia zei lo an hman caah ti. Jesuh hi David fapa Jerusalem cerh phut a si. Jeremiah a ngan pathum he ruk chungah cu David fapa hrinsor chungin thluachuahnak khamhnak lawmhnak na hmuh hnu ahcun Pathian kong kha Pathian kuang kha an hlam ti lai lo i a thei zong an thei ti lai lo i a herh zong an herh ti lai lo i a hmang zong an hmang ti lai lo ti kan Pathian min thang si ko seh. Noah cu Pathian aw a theih le cangka te na thuah colh ti. Kum zeizat an rau? Kum zeizat an rau? Ka chim to Noah te lawng an sei kum zeizat an rau? Kum za le kum 20. Noah te chungkhar cu chungkhar ca an cawlcang lo. Kum za le kum 20 chung Bawipa ca an cawlcang. Hallelujah. An hlawhcham lo. A mak tuk. Khuaruahhar vansan an um bal lo. Tuzan zan le chung ding um la maw? Thaithaw chung ding um lai maw? Bible cun a ṭial lo natein Bawipa ca kum za le kum 20 chung an fapa Sem, Ham, Jafet an nupi le pathum anmah nupa par pariat kum za le kum 20 chung Bawipa ca rian an ṭuan. Ka dawtmi ku le ka nau hna, nang te na Pathian dawtnak na theihnak kum zeizat dah si cang? Na chawva na neihchiah, na taksa na nunnak hi Bawipa ca zeizat dah na hman ve? Tuzan caan ah kal kan duh ngaingai. Bawipa caah zeidah kan hman cang? Keimah lawng ka si lo, nanmah lawng si lo, a chimtu keimah lawng bia ka hal lengmang mi cu si. A va mak dah ti, a va mak dah ti. Noah te chungkhar hi Bawipa caah an thazaang lawng si lo cu, an ngaihchia an chawva zong tuk an hman ti cu, an nunnak dihlak tuk an hman cu, kum za le kum 20 ka dawtmi hna, zarkhat a si lo tuk aw, thlakhat a si lo tuk aw, kum hra a si lo tuk aw, kum za le kum 20 tuk aw rian an ṭuan cu. Kannih cu zarhteni voikhat te Bawipa caah le khua le ram ca le zumtu hna ca thlacam hmanh pei kan huap lo hi. Tuan Bible tuan pe ka chimmi si. A tu le pawl nih kan ti lai cu te a fapa i fanu le nak hi zeitin kan auh nak hi kan fapa le an nupi kan nupi le khi Kawl nih cun chuai man ti te ko Lai nih zei kan ti kha fanu kan ti ko lo Sem le Jafet le Ham nih an ṭhitmi hna nupi nih khan Sem le Ham le Jafet ka ti nan ti na ti nanmah kan vak hna cu vawlei cung vanchia bik kan si nangmah pa kan va ti cu sung cikcek le lo cikcek a si an ti na ti kan hawi le kha zoh tuah nau khi an sui ṭhi khi nan hmu maw an sui na khawpi khi nan hmu maw an duh le shopping ah an kal an duh le shopping ah an kal an duh le zei a si cu KLCC an kal kan ti lo an duh le an duh ko an khua an sa an cong an leng kan ni vial hi ni chiar te namtong he hreitlung he tumui he chuncaw i fun in tithawl i ken in tlang cungah ni chiar ni chiar te kan kal an ti an zai tuk ati an vuivai tuk ati nanmah ko kan i vat na ce mi hi cu mi va chia tuk kan si nan hawi le nupi zoh tuan hna nan hawi le tong zoh tuan hna nanmah tong hi pa fat hei ti le cu pa ham hei ti le cu si lo maw an zai no tuk na ti tuan belum le ṭhial mi si Bible cu na ko Noah nih a hnamnak mi cu zeitin dah ti Mirang holh te a kan lehna cakuar don't look the present but the future tiah Noah nih ti hna ti ka fale hna ka tu le hna ka dawtmi ka chungkhar le hna nihin ni vawlei thil kan ning zoh hlah u a ra lai dingmi khua tu cun ko hna si ti na ti kannih cu nihin chan te pe kan dawi tuk hi ka dawtmi zumtu le hna a ra lai dingmi khua cuan tuah hna si mitthli he thlacam tuah hna si vawlei nuamhnak hi a dih colh lai vawlei rumnak hi sau a khan lai lo Noah nih a hnamnak hna cu ka fale hna ka. Ka chungkhar lakah Bawipa aw kan theih si lo maw? Nihin ni ah cangmi thil zoh hna hlah si aw. Kan nih cu ra lai mi tu khua tu cuan ko hna si te tin a ti. Lungtho tein lunglawm tein na wala chungkhar hna cun kum za le kum 20 chung lo cu an sak dih hnu ah ni sarih chung a ruahpi cu hong sur ti. Hallelujah. Ni sarih chung a ruahpi cu hong sur ciammam i Bawipa nih Noah le chungkhar cu lawng chungah khan lut u tiah a ti hna i ti. Lawng chungah cun an lut i kha mah kha khan ka van din ta lai. Lawng chungah an luh lawng si lo zeidah si? Saram vialte kha an nu le a pa cio kha nan auh hna lai i lawng chungah nan luhpi hna lai ti si lo maw? Noah a fapa le pathum le Noah pali nih saram nupa nupa bak i tlaih i lawng chung ah khum ding cu awl maw? Saram nupa nupa kha na lak hna lai i ti cu lawng chung ah na khum hna lai ti cu. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi Samson nih cun canghngia zeizat rak tlaih kha? 300 te ko. Samson nih canghngia 300 a tlaih ti lawng Baibal kan hmuh. Noah cu canghngia lawng si ti lo cu thiah hlei in zu in circik in dawh vui tiang khi cakei tiang khi nupa nupa kha va tlaih i lo cu khum ding a si cu. A mak maw? A mak tuk lo maw? Bawipa fial mi rian hi a fawi ti lo hi Khrihfa nu ti a fawi ti lo ko. Tuan khawh si lo tuah a si. Hallelujah. Pathian nih a fial ṭhanmi cu zeidah a si? Ruahpi sur chung vialte i lawng chung le lung chung vialte i a lei din dingmi kha na lak piak dih hna lai ti. A va mak rin dah. Hi Baibal ca na rel tawn ko lai nain na thinlung hi maw na ruat bal maw? Na thinlung na hmu kho maw? Kha saram vialte a lei hnga dingmi vialte kha ni zeizat dah an rak ti kha? Ni 100 le ni 50 chung si lo maw? Ni 100 le ni 50 chung tuak man kum cheu thlo ko ni 100 le ni 50 chung. Kum cheu chung saram phuntling nih an lei hnga dingmi lung chung i chiah piak ding khi a fawi lo a fawi lo. Zu nih cun thingthei a duh ngai ngai le zu le thia le saku cun na ṭawm ko hnga tun khat an za la ma tun khat cun ni 100 le ni 50 za nai sai la. Silo maw? Phi chung le lai leng le vei lo pawl an chung ha ding ni ra sen tun khat ni khat ana za lai lo cu. Ar vialte cawm pei vialte man ta li vialte minung kan cu uico le vok le mehe le an ṭam nga ding mi thingram vialte cakei le vom le siahal le nei hnga ding mi vialte kha na khon piak ding hna lai ready te na chiah piak chih te hna lai a chia ti maw a chia ti ko. Noah nih a ṭhawnnak he tuah kho hnga maw? Tuah kho hna. Bawipa a zoh ca ko Bawipa ṭhawnnak zeizong te tuah khawh dih cu. Nangmah i zoh hlah aw. Na dernak, na hruhnak, na fimnak, na ṭhawnnak, na zia na za kha i zoh hlah. Bawipa na tuah khawh lomi thil um lo ti zumnak in kaa hlang man. Ni ni khat ah na hmuh bal lomi na theih bal lomi ka ruah thil ding ka Bawipa nan tuah piak ko lai. Noah le chungkhar nih saram vialte cu an luhter hna i dot thum chungah cun an chiah dih hna i kha nannih zong lut ve cang tiah a ti hna i a ngan pasarihnak ah mi pakhatnak kan kan hmuh cu Noah le chungkhar cu Bawipa nih lawng chungah cun lut u a ti hna i lawng chungah cun an lut dih i Bawipa nih zeiti cung lei a khar cu a khar i ti kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Anmah tein lawng in ka in khar ti lo. Hallelujah! Pathian nih an himnak ding ca khar piak hna. Unau hna, nangmah le kan luatnak ding ca le nang le kei kan himnak ding ca hin kanmah nih hau kul a hau ti lo. Kanmah nih sersiam hau ti lo. Bawipa nawl kha kan zulh i Bawipa aw kha kan theih i Bawipa chim ning kan tuah si cun kan himnak ding kan herhmi ai le din chaw le va ni le puan san ai vialte hi Bawipa nih a kan timhpiak dih ko. Noah le chungkhar cu Bawipa nih a khar piak hna i cu hnu ah cun ruahpi a sur a ti. Kan caan a sau deuh cang. Cucaah a donghnak ah Noah cu mi zeidah a si? Pathian aw a theitu Noah. Pathian nih a tlonglengmi Noah. Pathian nih a ṭih Pathian a ṭihmi Noah cu Bawipa thimmi ah a cang i Bawipa tuh thimmi a tuahtu ah a cang i a donghnak zei a si? Miphun chungkhar hna le saram vialte luatnak a petu le a luatpitu hna pa bik Noah cang si kan Pathian thang si ko seh. Lamek nih min a rak sak lio khan vawlei harsatnak chungin Bawipa thinhunnak chungin a kan luattertu a si lai caah min ah Noah seh tiah min a rak sak i Lamek nih vawlei ah khuaruahhar rian ngan thil ṭhalo a tlun te lai ding hi Bawipa nih Lamek sinah vision a rak chimh chung cang tinak a si. U le nau hna, nihin ni ah nangmah le keimah vision in a kan chimtu le Pathian duhnak tuah ding ah kan kaltertu cu a bia hin a tling dih cang. Pathian bia cu Bawipa nih thaw chuah hnawh cangmi a si i kan palh nih remnak ding caah le dingte kan nunnak ding caah le biatak kan i cawnpiaknak ding ah a ṭhahnemmi cu hi Baibal lawnglawng a si. Keimah nih ka chimmi bia si lai lo, kai laknak bia si lai lo, ka biaphuan a si lai lo, ka cawlcangh ka ziaza si lai lo. Bawipa bia tu hi an thlengtu hna ding si lai i biatak nunnak an an hruaitu ding hna si lai i luatnak ah an phakpitu ding hna si lai. Noah bantukin chungkhar innpa chakthlang Khrihfabu khua le ram a luatpi khotu thluachuahnak phurtu kan si khawh nakah kan theihmi Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.